Sukkavallaarnak. Ulorianartoqanngippoq. Inunnik unaavillugu ungasissorujussuuvugut. Piareersarpoq aalarpaluppoq. Piffissannguliivippoq. Immaqa ullumi. Mamarluartumik perusuppit? Naaggaarnavianngilanga. Piniartoq-una. Naamik. Amaqqut. Tuavi, aallarniarta. Allapiliivippunga. Qaali ingerlaniarit. Maani qimassinnaanngivippagit. Imminut. Qaa. Imminut. Amerlaqaammi. Imminut annaatiinnarit. Piareernguartartittussaavatsigut. Qaa pisinnaavutit. Akiuga aggerpunga! Qaa tuavi pisinnaalluarputit. Takuuk erneri kusanaq. Nukappiaraq. Ulloq pilluarnartoq ernertaarfik. Nuannaarteqarma. Taa. Nanoq sooruna taama aliasuppalutsigisoq? Piniartorsuassaq inunngormat. Aja, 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 aja. Atit nukittuussaaq, taamaattumimmi tassa nanoq. Nanoraq. Aa, tassali kisimiikkusuppunga. Nalunngilammi taamaatillutit kisimiitissinnaanngilakkit. Aa, tassa, peerit. Ila quasartoq. Perliliippunga. Arlaannik neriasaateqarpit? Piaartaraluarami. Kisianni toqungasumik. Qaami iliusaqarniarit. Ikioruk. Qanoq? Uumanga illit uangaluunniit nanuuvaa? Ha? Ila annikitsunnguamilluunniit aalisagaminermik, mikisunnguamimmi? Naamik. Qaa ersinngingajavissumik? Naamik, naamik. Tuluga torrapalaaq. Takussagaluarpat minniarneq ajornaq. Taavalu tanngassimaassanngikkaluarputit. Aap, oqaatsikkami paasinngippata timmiarujuk. Kisianni ulloq pingaaqaaq ernertaarama. Ila oqqarikkami. Immaqaana silaarussimagami. Imersimanerpaluunniimmi. Tusarneeqqaarmi. Inussiarnerporli. Aitsi, akku. Nuannatta. Piniartorsuaqalerpoq. Aap, taavami sinneqalaassaatit ilaa, ilami perliliippunga. Annilaangaanngipputit, peerusunngipputit maanga. Taavalu nerinnaluttualeqqaakkit. Uma, na, na, inussiarnersoqanngilaq ilaa. Ak. Neriniaruk. Kaanngilanga. Nerisariaqarputimmi nukittoqqinniassaatit, taamaattoqarsinnaanngilaq. Qanormi iliussagaluarama? Uternissannut illorput kialaassaqaaq. Nannunniarniarpungami ernertaatta oqorsaatissaannik. Mianersorlutit. He! Qaami! He! Ernerput paarilluariuk, asak! Asasaarannguara. Meeraqaaguk. Meeraqaaguk! Eqqumiikkaluassusia nannut toqunusaarisoq. Meeraqaaguk! Kukkuleqaatimmi nanoq. Illit uuma taava meeraq utertissagaluarpa? Soorunami illit tulugaannaavit taamaaliussagaluarputit. Ilinnut upperivallaassanngilatit, takuat angutit pinialereerpaatit. Aap, soorunami ilersorniarsarissavaanga. Taa. Aliisunnermik kissat toqulerpoq. Aap, unannguarlu qiussaaq. Ilami oqorsaateqanngivikkami. Meeraq taanna ajunaarutigissavat. Tusaajuk. Aliasunnera piniartumik ersigineruara. Inuit meeqqaminnik arsaanneqarusunngillat. Uumasummi aamma taamaapput. Aa, ila uffalaarluni illuaq. Maanileravimmi ullaarli. Oqanngivipputit, uninngaannarputit. Susinnaajunnaaqigavit, aa? Sunaana nanerujuusaq. Berit, kisimiikkusuppunga. Imaassinnaavoq nuannivissumik nutaarsiassaqartunga. Nuannersunik nutaarsiassaqanngilaq. Imaassinnaavoq piarartaartutit, aa? Aa, tassa qimannga. Piaqqat piaraapput isumaga malillugu. Ilami arlaat arlamisullu pitsaatigaaq marlunnik niulik qatimaattoq ilaa. Qaqqaq qiimmallutimmi. Piarartaarteqqilerpaatit. Aa, soorlumi perlilerninni naanni malugalugu. Taava akilissavarma. Iluarsaasiniakasakkama taavagooq qanoq. Takuulli salluva oqarnera. Taava mamarsartilaassavinga akililaarlunga. Kakkaammi nilliagami aamma qiulerpoq. Uakkulu qiussaaq. Amaqqummi inuussutissaqartariaqarpoq. Tassami ila ajussaaq anaanap kissarnera asanninneralu amigaatigippagit ila. Meqqoqarputimmi oqoqisunik, bamsi meqquinik. Qaa qiulerpoq. Alloriarsinnaanngilartaaq. Meqqorsuakka oqorluarnerpummi. Kiisa tungujortuinnanngorpoq. Takuuk, toqussaaq. Kukku sumi tigummivat? Akuliunnak namminerluunniimmi paasisinnaanngivippat. Nalualluunniit qanoq paarissanerlugu. Qanoq oqarpit? Sakkortuallaamik pivat. Meqqorsuarnik ipitilerpat. Piaqqat qajannartuupput. Qivi. Imaattarput. Taa, eqqissikkuluqaaq. Sutortarpammi taava qanoq qullugissat imaluunniit quperluut. Mamaatsuinnaavissuarnilluunniimmi nererusunnerpa. Suaasat ammassaat. Piarakaat allamik nerisassaqartinngiliuk? Ajunngitsoq uannut aamma ajoriunanngilai. Immuttussooq. Sussapalaaq qullugissat pitsavit tulukkamut. Tulugaanngilaq. Aap, taamaassorinngilat qanoq ikkami tulukkat. Ha, ha, ha. Taava immaqa nanuuvoq. Suu, nanuuvoq. Qularanngilara nanuusoq. Angakkuangaq. Uattut isikkoqarpoq, taamaassoraajuk, kasserata meqquit takorigakkit, meqquttulli aamma qernertigipput, nerlersorsinnaavara, mamartunik qullugissanik, soorlu tulugaq anaanaallunga. Taava aap, timmisinniartalissavara. Ilagiinnarsimasuugunutit qioriarsimassagaluarpoq. Aa, aap. Taava immaqa piginialissavat, aat. Nanuaraatinnguaraana. Ajunngilaq ilumut taamaaginnassappammi. Eqqaamassavat akisussaaffigaat. Nanoq. Nannut meerarput tiguaa. Nannuup? Qanoq oqarpit? Silaarutiinnaravit? Unitsissinnaannginnakku. Ernertaannguarput tiguaa. Naamik! Naamik! Qaa, Nanuuraq, tulukkamut pisoqiit. Aamma soorlu pikkorippallaanngitsoq. Qaa, aammalu Nanuuraq. Bamse anaanamut takutiguk pisussinnaallutit. Bamse anaana. Aa, Bamse anaana. Pusaviuq. Oqaatsiulluttaareerpaa. Nannunnik tamanit pikkorinnerpaanngussuutit. Ii, nalunang anaanaarluni. Ilaqulluissalluunniit nalunngereertarpaa. Aa, qiulerpoq. Taama issitsigisumik meqqoqarluassaaq. Aa, kinamiuna taama kukkutigigami meqqoqarani inunngortillugu. Sumi pissarsissaagut? Eqqarsaq, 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 eqqarsaq. Tulunga ilumoorpoq. Meqqortaartariaqarputit. Pakkumiartuaannarsinnaanngilakkit. Qanormi oqarpunga? Tulunga silalik. Siulleq sumut iliviuk? Saperpara. Ataqiussaaq. Uuma ila pakkumiaannarsinnaanngivippat. Ila nanissavara. Sumukassagaluarumaluunniimmi. Nannut naalliuppalunnera eqqaamaviuk? Aarimmi ajortoqarmat. Naa uuma nipangerit. Ilumut tusaannginneq. Aa, aatavi nannunni qulittuapalaassuli. Qaqqap anersaava ornittariaqarpat. Kisimik ikiorsinnaavaatigut. Qaqqap anersaa. Ila asuli una qulittuatoqaq. Ajunngitsumik ingerlavoq. Kisianni arriik. Arriippallaarpoq. Qaa, tuavimi Nanuuraq. Aa, mikisuaraagamimi. Taamaammat amaqqutigussaq qaa malinnaasinnaanngippat. Nerisassat, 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 nerisassat. Mamaq. Anaana, kaappunga. Aap, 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 perlilerpugut. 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 Atatassa pisarissersorama suneqassanngivippunga. Qanoq isumaqarpit Nanuuraq? Tulunga pilaassua. Aap, aap, aap. Sissinarunartorujussuuvoq nanuiulluni. Ii, tulugarnaq pissagaluarpoq. Ila. Aa, tulugarnaq una. Qujasaalereerami. Kakkaak. Sissinnavippoq. Iluaqutissaq. Sunaana. Suli tusillavinngilanga. Tulugaq sumunnalerpit? Tulugaq tupajanermut timmissat tamarmik taamaakkamik. Perliliivippunga. Tungaassavinga. Suu, angisuumik pisaqarsinnaallutit takutikkukku. Iki! Ai, naamik. Nannu piniartut illarneq ajorput. Perlilerpunga. Piniarluni perlilerluni ajunnginneruvoq. Aammalu matumuna nipaarsaarlutit. Qaangiit aalisagaq. Anaana, anaana. Tassa Nanoraq, ilikkagassaruna. Pikkorissaminnissarmi imaannaanngilaq. Una neriuk, akissarsilaartariaqarputimmi. Ila eqqumiik Tulugaq missinnaanngitsoq, Nanoraq. Ila. Aap, ilumummi maani eqqumiitsoqartoqarpoq. Kingullerli tassaavoq takugakku nanoq piaralik. Ila maanngalerput. Tikeraartoqalerpugut, pinnguaqatitaalerputit. Una Nanoraq nammineq pisuttalissaaqaaq. Tulugarnaq missinnaanngitsoq, ila anaana. Tassa tulugarnaanngilanga. Tassa Tulugaq. Tulugaq. Ungaavutit. Ajorpiangi malinnaasinnaavutimmi. Anaanakullavit aanngaalaarnerani sungiusarniarina. Bamsip anaana pualakuttak. Nukittorputimmi. Uuma. Apuutilerpugummi. Qanittunnguamik tipimik naamavunga. Tipi eqqumiitsoq sunaana? Ajortoqarpoq. Piniapiluttoqarsimavoq. Tikka soorlu inussun. Nanoraq timmisalerli. Timmillutit. Aa, soormi pisunniartaleqqaaruit. Naamik, timmisalissaanga. Aa, una siannina. Nanoraq missinnaavoq. Aa, nukappiaraq sianik. Ha? Nukappiaraq sunaagami? Paasiuk illimmi, kiisa paatsiveerutivippunga. Paatsuungasoq? Naamik, paatsiveeruttoq. Ilumut tusarnaarniakasiit. Qangattarsaa, qangattarsaa. Aa, qungatsinnaq piginiarakku. Aa? Aa, ilaana suu. Qaanginnarimmi. Imatut. Sukkanermik, sukkanermik. Timmiung, timmiung, takkuk. Timmiunga, timmiunga. Paasissavammi ilaannaralaarsuit timmisarput. Timmivoq. Paasivarami nannut qangattarniarnerluttorujussuusut. Qaqa. Takulluariannga. Isiginnga takuuk. Aamma suleqaat, massakkut toqunniarpit? Uanga pavunga, pavunga qummut. Nakkaruit anaanavit suutinnavianngilaanga. Sapinngilanga. Naamik, una pilukkasik sappivippat. Qaa, aqqarniarit. Ajutoorut suutinnavianngilaanga. Uanga takussava imammiittarput. Halai? Una Utertipallanniarsariinnarniaqiuk. Nalunngilara. Qimassinnaanngilarali. Inuilli malersortuassavaatsit. Ileqqutoqarsuaq. Tassa asu. Uuma eqqumiipputit, tulugaavit? Naamerluinnaq. Nanuuvunga. Nanoq. Anaana inuuneqarpaatit, tipeqaatit. Aa, illimmi nileeraq. Nilermik tipinneruvutit. Inuugavit tipipputit. Arnaa nanorsuaq qaasuttorsuuq. Assut tusarniitsunik tusarlernaveersaaruk. Qaasoqaami. Uuma, nanuusoq. Aja, qialeqaaq. Una aallartittoq. Tipippunga-ngooq. Sooruna tipittoq? Tassa. Ila aallartikkami oqarpoq nileraasunga. Nanuuvunga, ila anaana. Haattakuju. Imaaliorsinnaaguit taava nunassaatit. Ila sapernalaanngilaq. Isigilluarit ajornanngivippoq. Aatsaat takuuk. Eqqumeeqqaatit asanartuullutilli. Illillu aamma asanaqaatimmi. Kisianni eqqumiitsumik tipipputit. Ila taamaapputit tippaqaqaatillu. Qaagit, ingerlaqqilerpugut. Aa, ila nuannersoruttortoq. Ila. Anaanat ilumoorpoq, ingerlaqqinnarniaritsi. Kisianni takoqqikkumaarpugut ila. Aap, ilumut. Tumisiffigaara. Nanoq nassarissavara. Ilumut qaqqaanersaava ujartariaqaraluarpat. Aa, salluliuut. Qaqqaa, aallaritsi. Ii, ek. Naa, niukasiga. Aa, ila nungulerpat. Uangami. Tingisinnaajunnaasaqaatit. Tulugarnanga assaningorsa. Assut tulugarnaanngilanga. Ukorsi innarluuteqarnera suallassannginnassiuk. Innarluutitsuugami. Taanna sunaagami. Tassa alloriarnaveerneq. Nanoq timmisinnaasorallartillugu. Qanoq aamma nanoq timmisinnaassuaa? Ila puigorpara. Suunngitsoq. Oqassanngikkumma tamuasanneqaa. Missinnaaleruit aatsaat. Aa, ikasarnak. Qaagit ilinniartillagit. Takulluannga aat. Naa. Aa. Tassa ilaarsitut taamavisarput. Ilaqasungamami sinilerpunga. Amaqqut! Aa! Pia, attorna! Uumasupiluit! Iluatsitsissasoralusi! Sooruna Tulunga iluamik nasissinnaanngitsoq. Ulloq naallugu nerinersuaq suliassallu aallunnagu. Uloriartoqaleraangat kalerrittassuatsigut. Ilami ilissi allamut saasarassinga. Ila soorlumi suluga napivikkiga. Minnerlioqattaaginnavikkavimmi. Suunatissinarami, ha? Anaana. Sunaana? Bamsip ataata sumiippa? Kisimiikkusukkami. Kisimiikkusunnerusarami. Naa, piffissaanngikkallarpoq. Puisinniarniarpugut. Tulugarnap ikiussavaatit, uanga sinikkusuppunga. Sininneqaalernanngilaq. Qaagit. Anaana sussa ilaa. Aqagumut utaqqisinnaavoq. Qaalerpunga. Uangaanngitsoq. Qaa, qaa, Nanuuraq. Imaluunniit anaanarsuit perliliinnassavaa. Immaqami ajoqutaannavianngilaq. Soorlu oqartunga. Qaa, qaa. Aja. Malinnaavik Nanuuraq? Takuara puisip sallaqittaraatit. Una marluk namminerpoq. Atta pingasuugunarpugut. Qaatuavik. Perliliivippoq. Angerlaannarta sinillutalu. Naamik. Illilli anaanani takuteriaruk puisissinnaallutit. Annaasippat, illit tatamisimanngitsuugukku. Puisinik ulikkaarpoq qaali. Suna utaqqiviuk Nanuuraq? Maani unnuaq anaassavarput. Uuma anaanannguaq imaq nilleqaaq. Bamse anaana akiornavianngilaatit. Nanorsuartut anaanat puisinniunniaruk. Tulukkamullu. Anaanamut kissassassuakkit. Uuma anaammisuttuassagut. Ilumummi eqqumeeqaaq qiulertuaannaravit. Allaaninnguussutimmiuna. Isigalugu tissinaqaaq. Kiisa illarnermi angialerpunga. Tulugaraasiit illarnarnialu. Tulugarnaq. Anaana takuiuk ilikkarsinnaanngitsoq. Nammineerluni alisarusuummersimavoq. Eqqumiik takunngiippaatigut nannunniaannavippoq. Nanoq kisiat pisariniarpa? Nannutut piniartutoqqatut oqalussinnaasutut. Qaa, qaa, Aqqusaarpiuk? Uuma ilumut oqaluttuatoqaq upperaajuk. Qaqqat Anersaavanut inuit uumasullu assigiipput. Qaqqat Anersaavat erninnguarput immaqa nanunngortippaa issumut akiulluaqqullugu. Taamaattumik nassaarisinnaanngilat. Oqalunnak. Uuma silaarutilerputit. Sumunnalerpit? Allaatsi! Qaqqap anersaa. Pajatsi. Taava Tulugaq silaarunnerami. Sooruna Tulugaq nillianartoq? Nipiliuinnaavissoq tupajanermut. Amaqqut qaninnguulivissimanerput. Maaniit? Ilaassaanga, amaqqummi ersiginngivippakka. Amarunngillat. Ajornerujussuarli. Sunamiuna? Inuk. Ilaarusuppunga. Maaniit? Naamik, naamivik? Naamik, ilaatinnianga. Uninngaannassuutit. Inuit patiinnarlugit toqussinnaavakka. Naamerluinnaq naluguippat susoqarnersoq. Naa. Navianarnerpaapput inuit. Tassa aa. Inunnut paannissinnaavunga anaanasianik. Maaniit. Anaana, toqukkit inuit. Taa, inuit toqulerpai. Aa, anaanagami pissartaavoq. Qait, qaina, ataataana. Erneraakkit, ataataana. Qait. Aap, nanuusoriutit. Soorunami inunngoqqissaqqaarputit. Eqqissigit, allatulli inunngortissaqqaarpakkit. Anaana, anaana, iterit, inuit maaniipput, tuavi, iterit. Anaana, asanartoq, anaana. Nanunnguaq, nanunnguaq. Tusaagit nanuaraativinnguara. Maanna nammineersinnaalerputit. Qaqqat anersaava ornikkiuk ikiussuaatit. Anaana, tappavaniippit? Ajunngikkina nanooraq. Tulukkatut tingivikkavit? Ajunngikkina nanoq. Taqqilaarit, anaana. Ernera, anaanannut uteriaruit nuannaalissaatit. Suna? Takujuk, nanivara. Asasara erneerannguara. Tassa, tassa. Erneq, eqqissinnaaruit. Qaagit. Tassa. Ja, tassa, tassa. Eqqissinnaavat. Kiisami angerlavipputit. Nanoora, qaagit. Anaanamut. Aap, nanuissuugaluarputit. Sulili kisiat illit erninnguaraakkit. Ingasalaa ila. Ila naammagittaannarta. Ila asalluaannariarutsigumi taava kingumut inunnguissooq. Tusungaavit? Naa, anaana nanoq. Tassa, ersissanngilatit, tuluaannaruna taqqamaniippaluttoq. Anaana, tappavaniippit? Tulukkatut timmivit? Aa, paasisinnaassuugut qanoq oqaluttutit. Ilaannigooq puiseeraq arfersuanngornissaminik kissaatilerujussuuvoq. Taannagooq immap anersaavanut oqalulerpoq: Puisiunianngilanga. Uangami arfiviuvunga angakkuagaq. Anaana, anaana. Tassa, tassa, tassa. Immap anersaa oqarpoq: Arfiuguit taava suliat pingasut sapissanngilatit. Qaqqarsuit marluk akornanni sarfarnersuarmut nalussuutit. Nukeqarluartariaqarputilli. Sooruna maaniittunga? Qaqqamut angerlarniarpunga. Ila eqqumiik oqalussinnaanngissorpormi inuttulluunniit. Kisianni piniartuussaaq nannutut oqaluttoq. Aa, ilikkassavaat, apuukkutta illoqarfimmut. Piniartorsuit, illarnisarsuit. Nanoq arsinaveersarit, illoqarfik nipeqartuaannavippoq. Aa, ataata aamma tunippagit angerlaqqipallassuugut. Susoqassanngilaq. Anaana paarissuaatit. Ilaquttagut pulaassavagut, takorusuppaatimmi. Nanoora taava angerlaqqissuugut. Neriorsorpakkit. Taqqamunga isernianngilanga. Qaali Nanooraq. Uattut sapinngilatit. Eqqaamassuaqatimaassanngilatit illaatigiinnassuaatit. Uummaa eqqumiipputit, sooq pisissaq unaallu atuinnarpigit? Uffa aallaaseqartugut. Qaqqami anersaaq upperaajuk. Qasseriarluta oqaluttuaqattaaraluarnerput. Naamik, qanoq pissaagut, nannut qulartulersuinnarlugit. Suli nujualaarami. Aajuna. Isumaqarpit nannuniivissimassasoq? Utimut qaqqap anersaaliassaanga, anaana oqarpoq. Tusaajuk, qatimaappoq. Soorlu nanorsuaq. Taanna nannuniinnikuugami. Pinnguaqataassavimmi? Oqaatsisi paasinngilakka. Qanoq? Qanormaa nannut pinnguartarpat? Qaagit takuuk, uanga nanuussaanga. Naamik, Uanga nanoq. Sianigit. Nanoq malitsigu. Sianiit ulorianaqaaq. Toquguk, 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 toquguk. Naa. Ila pinnguarpugut. Aa, silaarutivassimavoq. Bamse anaana, illit una. Bamse anaana, sussaanga, inuuniinnassaanga, imaluunniit sussaanga. Tassami inuunngilangami ilaa. Oqaluunnga. Uisera, utaqqilarit pisarissaqqaarpakkit. Aa, ajunngilarmi. Aniuigallarniat, mamarsaasinngeqqajaqaak. Maaniippunga, qaagit ikiunnga. Nanuanga, aamma maaniissuit. Illarnanngilaq, ikiunnga. Aajuna, sikutaminersuaq. Oqaruma. Pissit. Qujanaq, amerama aat. Tamuassissavarmami. Toqusorivakkimi. Naamik, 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 taava toqujatiginngilluinnarpunga. Angerlarusuppunga. Qaqqap anersaaliassagama. Aa, qaqqap anersaava? Aa? Aap, bamse anaana oqarpoq. Taama oqarami. Sianiivinngilarmi ila. Sumiinnersoq nalunngiliuk? Naamik. Aa, tamussilaarukkimi. Tamuassikkumami. Taavami aap, aap. Qaagimmi nanoq. Maaniippa? Taama oqarsinnaalluarpugut. Taava, taqqamugassuunga kisima. Aap, illimmi takuniarpat? Qaqqap anersaaliarniaraanni kisimiittariaqarpoq. Qimassanngilarmimi ila. Aap, utaqqissavakkit. Hi, hi. Puiussangila illit nanuugavit. Isumaqarpunga aangaalaaginnassallunga. Nukulunnguuq iluna. Uanga inuunngilanga, nanuuvunga. Ai, inuuvutit. Inukuluarannguakkuluuvutit. Nanoq angakkuanga, anaana oqarpoq. Anaanat oqaaseqanngilaq. Nanuurusuppunga. Nanuuvunga. Nanoq tamani angersaavoq. Qanoq ilillutit taama mikitigalutit? Nalunngorsinnaajumaarnerputit. Anaanap nanuliaraanga oqarpoq qaqqap anersaava nanissagiga. Illinuna ilaa. Suut taama oqarsoraajuk? Ikiussagamma nanuinngortillunga. Nanoq angakkuagaviuguit. Nannut naammassisassaat pingasut naammassiniartariaqarpatit. Ikerasattoq qaqqarsuit portunersaat marluk atornisigut nalussaatit. Nanoq pissaarsuaq. Taamaaliorsinnaammat. Taamaalioreerlutit annakkuit. Anoriavannaq ullut pingasut akiussavat. Nanoq akiuillaqqissuummat. Avannaq akioreerlugu ajugaaffigigukku. Asimi kiserliorneq misilissavat. Kiserliorneq. Qanoq ingerlavit? Anersaaq qanoq oqarpa? Ajorinngilaatsimmi? Tamuassippaatit? Imaluunniit siunnersuinnarpaatit? Ila oqqataqqamani peeramiuk. Qaa, oqqaarit. Oo, eqqarsanngiinnarputimmi. Oqarnikuuvunga, timmisinnaanngitsutit. Haa? Ikerasaq ikaarniarpara. Oo, taamaaliussanngilatit. Kina nalussinnaagami? Kisimi Nanoq. Nanoq. Aap. Nanujuinngilatimmi. Uffami. Aap, nalunngilatit. Aa. Inukulunguaq. Nikersarfigerusuppunga. Ajunngilaq. Kina nukittunerusoq takoriartigu. Inatsisartoq orferinngooq sapiitsoq ikiussavaa tunniutiinnanngitsoq. Aa, unakaasik akuliunnak. Sapinngilara, takuiuk. Nalullunga ikaarpara. Taavami nanuuvunga. Aa, Inukulunnguakkutaa, sussagavit pisassat pissavat taavalu supingaassavakkit nunaqarfinnut utertillutit. Qanoq oqassavit? Ilumut avannaavit? Aap, avannaviivunga. Akiuutissavit. Ersiginngivippakkimmi, qaaniarit. Qaa, akiuugit. Aatsaat taama eqqumiitsumik akiuileqaangami. Umimmaat! Ikiorsiuk! Soormi nillianaleqaatit? Toqussaaq, avannaq akiorniarpa? Tassa toqussaaq. Nannummi kisimi avannaq sapigarinngilaa. Kisiannimi sapiisarniarpoq. Nanuujumavissimavormi. Aap, susinnaanngisaq ajornaqaaq. Timmiaq ajortippoq. Ukorsi akiuffimmi peeritsi. Qiimmaruttulerpugut. Peeritsi, piginngikkussi nukittoriartuliinnassaanga. Inatsisaat sapigaatsunnguup umimmannik ikiorneqartuassapput. Akuliutissanngilasi kisiat taanna pineqartugut. Uuma oqaluttutit. Aasusupalaanukua. Sapinngilara, anoraaruppoq. Nanuujuvunga! Wii! Hii! Wii! Tulugaq, sumiippit? Ila uummaanga, illit kiserliorneruit. Ila ersiginngilakkit! Paasi anaana! Bamse ataata! Amaroq, kisimiillunga saperpara! Ikiuvunga! Inuugujoq. Inuugujoq. Halai. Qaqqa! Aammaangaana tammarnavianngilluinnarpoq. Nannuniissavarmi ilimageqaara. Nalussaqqaarpara. Qanormi nannunniiniaannassaguni? Aa, ila tassa. Ernera inuiuvoq. Qaagit. Aapimi aarlerinartoqanngilaq. Eqqaamajunnaarpoq peqqaaratta. Aap, taamani nukittoqaatit. Taamani eqqumiigeqaakkit. Ileeraq. Aa, una. Aa, tassaala. Oqarputit tipittunga. Aa, tipipputit. Taavami. Tipigipputit. Aa, taamala. Pangalallaqqittiginerlutit takutigut. Aa, ilami soorlumi allaanngillat meerarujussuit. Arra, oqilaapputit. Aa, tassa. Pisarissavakkit. Arraa, illit oqilasorivit? Pisarissaqqaarpakkit. Qaagit nanuaraq. Ila nanuugunanngilatit ilaa. Sissuerit, arpagit. Inuk aajuna. Sunaana? Naamik! Naa! Takuuk. Uumavoq. Uumavoq. Qaqqat anersaavata ernerput utertippaa. Nanooraq, anaana nuna. Aasinnerulinnarpoq. Uumaapilukasik arnikkiivaa aatsaat pisassatit. Tassa. Ja. Ai. Sinai. Tassa. Ajuusaarpunga, allatut ajornaqaaq. Aammami inuujunnaarsimavoq. Tigummiinnarsinnaanngilarput. Qanoruliussuugut. Anigussaaq. Taamaallaat inuttui inuuneq ilikkaqqissavaa. Taa. Aa, nalorneqaanga. Ernera, aniguisiinnarpit? Aa, aamma nangaalerpit? Ha? Nannup suliassai tamakkinngiliit? Nanuiuimmi? Tuk me ho.